Hair dryer bisa ngeluarin udara panas kan waktu dipakai, padahal udara sekitar tuh gak panas kan? Apa ini karena ditiup jin? Nah, jadi bener, ini karena ditiup sama jin. Nama jinnya kipas dan kawat. Waktu hair dryer dipakai, kawat ini bakal dialirin listrik. Tapi kawat ini bukan buat ngalirin listrik kayak kabel tembaga. Listrik dipakai buat ngubah energi listrik jadi panas. Karena kawat ini punya hambatan yang gede, listriknya jadi sering tubrukan sama atom-atom kawat. Setiap tubrukan bikin energi listrik berubah jadi panas. Panas ini yang akhirnya ditiup sama kipas keluar dari hair dryer. Makanya udara yang dihasilin bisa panas dan cepat